Eelnevalt on saanud mainida seda, et need seadistused, mis me teeme siin, näiteks paberi formaadi muutmine, need ei salvestu, kui me selle faili sulgeme. Ja seda võib kohe demonstreerida siin. Ma panen selle faili kinni, kus on see muudatus tehtud. Ta meie käest ei küsi, et kas me soovime salvestada, sest seda võimalus selles tarkvaras ei ole. Ja teen selle faili uuesti lahti, open, scheme, open. Paneme siis tähele seda, et kui ma lähen nüüd plaani peale, siis on mul endiselt selles failis olev vaikimisi paberi formaat ja kujundus. Nüüd, kui ma aga soovin endale mingil kujul vähemasti salvestada neid erinevaid variante, on üheks võimaluseks see, et ma need variandid trükin välja siis PDF-iks. Ja hiljem saan neid PDF-e siis enda arvutist uuesti avada ja vajadusel siis uuesti ka välja trükkida. Et ma ei pea tegema jälle seda uusi seadistusi, et kui näiteks välja trükk on kellegile edasi antud ja soovin teha veel ühte väljavõtet või väljatrükki, siis aja kokkuhoiu mõttes mul võivad olla eelnevad siis sellised vahe PDF-id valmis tehtud. PDF-i trükkimist osalt ma juba ka näitasin, kuid käime siis just siin veel kord need sammud läbi, mis moodi ma seda PDF-iks teha saan. Mõistagi ma võin alustada siit plot-nupust jällegi, aga PDF-iks ma võin ka alustada siit, kui ma võtan D-tähe alt export ja PDF. Vast kõigepealt on mõistlikum näidata mul siit plot-nupu alt seda PDF-i, sellepärast, et see dialoog on meile juba tuttav. Kui ma klikin siin plot peal, vaatakse jällegi meile standardsed teavitused, okei, ja valin siit hüpikmenüüst nüüd PDF-i, siis tuleb rõhutada siin seda, et see DVG to PDF variant on AutoCAD-i enda PDF printer, mis siis töötab ainult AutoCAD-i failidega, näiteks tekstiredaktorist ma ei saa seda printeri tüüpi kasutada. Et sellel on teatud lisavõimalused, mida ei pruugi olla siis teistel PDF-i driveritel, PDF printeritel, mis on siis veebist vabalt alla laetavad. Näiteks minul on ka üks nendest vabavaralistest siin installeeritud, mis kannab nimetust Free PDF XP. Ja need lisavõimalused on siis seotud enne kõike failis oleva lisainformatsiooniga. Üheks olulisemaks vast on see, et kui ma kasutan ikkagi seda printerit siin, mul jääb alles ka PDF-i siis erinevad kihid ja mul on vabadus neid kihte siis selles PDF-is ka sulgeda avada. Kihtidest lähemalt, kui me vaatame lisavõimalusi DVG TrueView tarkvaras. Jätkates siin selle PDF-i lisaseadetega, need lisaseaded ma saan aktiveerida või siis avada läbi properties nuppu. Nii nagu ka printeril on lisaseaded, nii on ka siis selleks PDF-i printimise lisaseaded. Klikin properties nupul ja kuvatakse mulle nüüd siis lisadialog, plotte configuration editor ja mis siis võiks olulisemana esile tõsta. Vast see, et kui graphics sektsiooni peal klikkida ja siit selle plussmärgi ka lahti teha, mul on võimalus valida, mis moodi trükitakse värvilisi jooniseid. Selleks on see Merge Control Lines Override, ehk siis kui teatud jooned nüüd kattuvad üksteisega, et kas siis selles niinimetatud võitluses jääb peale viimane joon, mis on joonistatud sellele vastavale pealmisele kihile, või hakatakse neid värvitoone kokku sulatama Lines Merge. Nii et üldjuhul me jooniseid trükime Lines Override variandis, aga juhul kui on vaja selliseid värvide sujuvaid üleminekuid, siis see võimalus on siin olemas selles lisaseadistuse näol. Järgmisena tasub esile tõsta veel ka seadet Custom Properties. Klikides selle Custom Properties'e peal ja omakorda nüüd siin allosas Custom Properties nupul, siis avaneb veel üks lisadialoog, DVG to PDF Properties, ja siin on mul võimalik valida, missuguse resolutsiooniga see PDF luuakse. Ja see on päris kõrge, mida ma saan siit valida. Vector Resolution, praegus hetkel on siin 600 punkti tollile, aga mul on võimalik minna välja kuni 4800. Ja seda siis joonte resolutsiooni juures ja värvide resolutsiooni juures siis eraldi seisvalt, Gradient Resolution. Eraldi saan valida ka pildi resolutsioone, ehk siis kui minu joonis siin esitab ka mingisugust raster graafikat, näiteks on logod võib-olla kirjanurkadesse pantud, siis ma saan nende piltide resolutsiooni siin eraldi seisvalt muuta. On võimalus ka seadistada fontide haldust, mis ja kuidas fonte välja trükitakse, font handling. Siin on nupp edit font list. Siin ma näen siis, mis fondid on hetkel toetatud. Üldjuhul siis Windowsi omad ja siis ka vastavad AutoCAD-i omad.
mis tarkvara installeerimise käigus luuakse. Ja siin all osas nüüd on need seaded, mida ma olen näidanud PDF-i väljatrükis juba, mis on eelnevalt niiviisi seadistatud, et just lisatakse kihtide infot PDF-i, nii et siin on see linnukene vaja sisse panna. Kui seda linnukest ei ole, siis selles PDF-is kihi infot ei ole. Seda me vaatame uuesti, kui see PDF-i trükime. Ja Open in PDF View when done, see linnukene tähendab siis seda just, et kui PDF-iks trükime, siis kas see avatakse ka, et kontrollida seda PDF-i välimust või mitte automaatselt siis. Ja? Nii et linnukene siia ka. Nii et need seaded üldjuhul on nii, nagu nad siin on ka märgitud. Seejärel okei. Ja need on jah just põhiseaded, mis vast võiks kõige rohkem siit huvi pakkuda. Nii et sulgen selle dialoogi kantseliga. Ja seejärel võin teostada jällegi juba välja trükki, kuid eelnevalt siis me kasutasime seda varianti, et meil on paber A4 laiutpidi ees ja skaala on siis 1:4. Igaks juhuks vaatame siin ka previewd. Ja skaala sobib. Pilt on küll mustvalgne, nii et ma võtan siit ülevalt paremast nurgast ka A-CAD, CTB ja nüüd võin siis uuesti klikkida OK peal. Salvestan selle kõvakettele, skeem plaan PDF, save ja avatakse see joonis siis automaatselt PDF-i printeriga. Siin kuvatakse praegu üks pehme vea teada, et mingisugust fonti ei leitud, nii et neid ei pruugita siin näidata. Ja ma näen siin, et mul on vasakul pool servas siis kihtide nimekiri. Ja seda just tänu sellele, et see linnukene, et eksporditakse ka kihtide info, see oli valitud siis. Nii et mul on võimalus siin teatud kihid kinni panna, et neid ma ei taha näiteks vaadata või siis ei taha neid välja trükkida. Ja see on hetkel siis nimelt vaheetapp. Ma olen kujundanud ära mingis kindlas skaalas ühe paberilehe, mida ma saan siis uuesti koheselt enda arvutist avada ja uuesti välja trükkida. Nii et ma ei pea tegema jällegi neid korduvaid samme, olles ühel hetkel selle faili sulgenud ja siis jälle taas avanud, peaksime jälle neid protseduure kordama, mida ma hetk tagasi näitasin. Nüüd PDF-i printimist on võimalik aktiveerida ka teistmoodi, läbi ekspordi. Läbi ekspordi on selles mõttes teda lihtsam teostada, et seal on natukse selgem dialoog. Ma panen selle hetke PDF-i siin kinni. See selgus väljendub siis selles, et kui ma valin siit D-tähe alt nüüd eksport käsuna PDF, on meil koheselt olemas dialoog Save as PDF, nii et meil võimaldatakse koheselt valida asukoht, kuhu me seda PDF-i faili tahame salvestada. Ma panen siin mõne teise nimetuse sellele. Ja lisaks on mul siin samas dialoogis võimalik valida ka seadistusi, mitte küll enam nii laialt kui eelmises variandis. Nii et ma võtan siit Options kõigepealt ja näitan, et siit lisadialoogi alt on mul võimalik redigeerida eelnevalt märgitud seadeid, et kas kihi info saadetakse välja, layer information include ja merge control, mis siis võimaldab mul seadistada, kuidas üksteisega kattuvaid jooni välja trükitakse, lines overwrite ja lines merge, kas soovin salasõnaga kaitsta seda PDF-i, nii et mitte kõik ei saa seda avada. Need on siis ja just põhiseaded siin lisadialoogis. Pange tähele seda aga, et ma ei saa siin valida koheselt seda vastavat paberilehte, millele ma soovin teda trükkida ja mis skaalas. Nii et mul on siin eksportin olemas ja lihtsalt current layout. Kuna mul ainult üks paberiruum on, siis need valikud, kas siis current layout või all layouts, mis siis trükiks mul nende üksteise otsas olevad siis erinevad paberid ühte PDF-faili. Et see ei oma nagu tähtsusse valik. Küll aga paberi seadena siin page setup on siis hetkel mul current valitud. Kuna TVG TrueViews ma ei ole võimalik salvestada eelnevalt neid seaded, mis ma selle paberitega olen teinud, mul on võimalik läbi selle dialoogi ikkagi sinna redigeerimisse minna. Kui ma soovin läbi ekspordi ka muuta seda paberi paigutust, siis ma võin võtta siin page setup ja override. Seerel on olemas siin nupp Page Setup Override ja saan siis seadistada siin põhiseadeid just. Et tahan printida näiteks A4 laiut pidi, kasutada värvipliiatsit, A-CAD ja skaala oli sellisel juhul 1:4. Nii et landscape, ja okei. Okay. Seerel võin siis salvestada selle joonisega enne siin, panen ka linnukese Open in View and Done. On võimalik panna ka mingisugune logo, siis tempel nii öelda. Seda ma tegema ei hakka ja seejärel juba salvestan selle mingi teise nimega, paneme siia veel uuesti selle save. Ja see joonis peaks siis nüüd avatama ka meil PDF-i
printeris, siin ta viskab ettele teate, et mingit fonti leitud, aga see on hetkel selline peateade, mis joonis üldist kuva ei mõjuta, nii et see PDF on meil siin täiesti olemas, jällegi kihid on olemas, aga me saime selle PDF-i kätte mõnevõrra lihtsamini, ehk siis lihtsamat kasutajaliidest kasutades. Ja see lihtsus väljendus just selles, et ma võtsin siit ekspordi käsu ja export to PDF. Lihtsam dialoog.